Рабочий процесс. Как называется эта работа? Бу ма джазылыб турады. Марачы джаш лётчик-космонавт болургъа хазырланыб тургъанлай, кёкге учаргъа. Джаш адамды, лётчик-испытатель. Ауушуб къалгъан. Катастрофа болуб, ай, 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 Аллах рахмат этсин. Муну адамларыны, тереклерин да этгенме, бу школну къабыргъасына салынныкъды, ма бу сурат. Алай салынныкъды. Тамам Къарачайда онглу джашланы бири болуб. Работы Хубиева Вениамина. Это чем работы? Расскажите просто чуть-чуть. Бу лидер, лидер аланов, Къарча. А это мои работки, небольшие работки. Это предводитель Чопчаевых, предводитель Чопчаевых. Это мой прадед. Бу Архыз 40 лет тому назад в Архызе. Это знаменитая Бушай по рассказу, по описанию родственника близкого. Я сделал. Ну, спасибо вам за большие работы. Вы наша гордость. Вы наша гордость. Вы наша гордость. Я работаю и по сей день нормально работаю. Аллах айтса, несмотря на этот вирус, мы работаем. Потом жизнь продолжается. Только кипением крови в работе можно победить любую болезнь. Во время Великой Отечественной войны художники работали, несмотря на эту войну, на смерть и так далее. Вот мы сейчас работаем. Работая, наши работы люди видят, народ видит, отвлекается от страхов своих, от паники. Вот этим самым мы хоть как-то поддерживаем в трудное время. Бир 20 джылны мындан алда, Байдымат, ма бу Чернобыль заказать этиб, Чернобыльге посвящённый ма муну этгенем мен. Джаратмагъанла болуб немени, ма бу крест болгъаны ючюн. Аны бузгъанла. Джабышыб, крестни къыйынлыгъы да джокъ эди, но бузгъанла, аны джаратмадым. Бу саркофаг, былайда, ма ол неме чыкъгъан джер. Ядерныйден чыкъгъан бар да, атомныйден. Ол саркофаг. Муну этгенли уже бир 15-20 джыл болады, азы бла. Алай бир болады. Муну. Кеслери ол Чернобыльда болуб келгенле, кеслери заказать этиб, муну алай этдиргенле меннге. Муну. Да. 40 джылны мындан алда. Абиде, 40 джылны мындан алда мен этиб башлагъанма бу суратланы. Этиб башлагъанма. Бу джырчы Абугали, Ёзденлени Абугалиди. Аны этгенме. Джашыны къолум бла этгенме. Ол заманда неме джокъ эди. Компьютер. Компьютер бла ишлеб болмай элле. Анам алдын къолум бла эте эдим, барын да этген затымы. Ма былайда социалистического труда. Ма бу сен Кубанова, мен этгенме. Ма Нузуланы этгенем. Муну заказлары бла. Андан сора ма ол памятник салыныб тургъан бир бар да. Ол ма Чотчаланы Магомет, белгили, Къарачайда белгили адам. Общественно-политический деятель. Ма бу да ма арадан Герой Советского Союза болур джеринде болмагъан, Къаргъашы Кичи Батыр болгъанды. А мында къол бла этилгенле барды менде, къол бла этилген. Машалла, машалла. Была алыб къарасакъ, ма немени, бусагъатдан заказы бла. Тохта, ма. Ма бу Бутурлин Алексей Владимирович, бу Солтан Эдеевич, джандетли болсун, аны заказы бла, аны тилеги бла муну этгенем. Бу адам Къарачайны реабилитациясына бир да уллу джарагъан адам болгъанды. Алай болгъан. Ма барыбыз да билген, Тебердиде заповедникни тамадасы болуб тургъан белгили адам Сапарланы Джаппар, Сейитни джашы Джаппар. Муну да заказ бла. Ма былайда геройну этгенме, ма. Бархозовну этгенме, былай этгенме. Была бир-бири ызындан талай, 40 джылны ичинде бир-бири ызындан этдириб баргъанла меннге. Ма бу суратланы. Барын да мен техника бла этмегенме, къол бла этгенме. Аны тышында ма кесини джашыны тилеги бла Ёзденлени Борисни, Джамашевични, ма мында ишлеб тургъан, администрация ишлеб тургъан адам эди, белгили адам эди. Джашыны тилеги бла ма муну этгенем. Ма бу джанда этгенле меникиле былалла. Къолум бла этгенле, бары да. Машаллах. 17 къарачай элде Къарачайны кёчгенине мен этгенме ол суратланы. Ол заманда КГБ эркинлик бермей тургъан заманда башлагъанма мен салыб. Ташкёпюрге, Марагъа. А нек бермей элле? Эркинлик бериб, не ишигиз барды аны юсюнден этерге, памятниклик этерге, кёчгюнчюлюкню деб, алай эте элле. Эркинлик бермей элле. Алай болса да мен къоркъмай этиб тургъанма. 40 зылны мындан алда башлагъанма. Аллах игилик берсин санга. Аллах саулукъ берсин санга. Сау бол, Вениамин. Белгили къарачай ресимчи, ресимчи деген суратла салыучу, белгили къарачай назмучу, къобузчу, джамагъат ишле бла кюрешген Хубийланы Вениаминди. Дагъыда къайсы фахмунгу айтмай къойгъанма, айтчы. Энди мени фахмум да, уллу фахмум джокъду. Къолунгдан келген ишле. Назмучулукъ чот бла кёб кюрешгенме. Талай китабынг да чыкъгъан. Китабла да чыкъгъанла. Кюрешгенме. Член Союза писателей? Член Союза журналистов Российской Федерации. Аха, машалла, алгъышлайма. Анга дери член Союза журналистов СССР болгъан эм. Анга дери. Андан къралны тюрлендиргенлеринде чакъырыб, былайда институтха чакъырыб, Къойчуланы Аскер бла меннге бирге бердиле. Член Союза журналистов Российской Федерации. Машаллах, алгъышлайма. Алгъышлайма, джаным, кёзюм. Айт. Къобанланы Абдул, Мусаны джашы Абдулну общественно-политический деятельни этгенем. Юйюню къабыргъасында бир сураты былай. Былайда да экинчисин этгенме. Бу белгили докторду. Медицина илмуланы профессору, доктор. Гогуланы Нана. Ма муну этген. Ма бу барыбыз да билген общественно-политический деятель Орусланы Азрет, Юрюкъаны джашы Азрет. Муну этгенем, алай, алай. Энтда былай къарасакъ, ма мында. Къайсыды? Ма бу Къанаматланы Ажу. Бу Къанаматланы Ажу. Бу да белгили адам болгъанды. Болгъанды, ма, Минги таугъа биринчи чыкъгъан Хачирланы Хыйса, Хиллар дейле. Алай. Быланы да мен этгенме бу джанында. Ма ол белгили профессор Джаулаланы Мурадинни этдирген эдиле. Аны да этгенем, ма. Къайда? Бек онглу адам. Артда келиб, юй бийчеси дагъыда этдирген эди меннге бирини. Айтайым да, Вениамин, кесинги юсюнгден, студент заманынгдан эсинге тюшюрген былай сейир затла. Эсинге тюшюр да, бир хапар айтсанг а. Айтайым. Мени атам-анам да юч-тёрт классдан сора окъугъанлары болмагъан. Сора заман джетгенинде мени школну бошаб, къайры кирирге керек болгъан институтха. Мен лётчикликге киреме дейме да. Но аллай бир джылны мен сен къараб тураллыкъ тюлме, сен юйдегини сабийи сенсе, меннге болушлукъ керек деб, атам унамайды ары. Сора ма былайда худграф ачылыб къалады. Биринчи барыб къагъытланы мен береме. Менден алгъа киши бермеген худграф. Ма аны бу худграфда сюйгенимча окъуб турдум. Кёб затха да юрендим. Мен окъуума, анда окъугъаныма сокъуранмайма. Бирасла айтханлай, если б снова начать, я бы выбрал опять эту бесконечную песню эту дегенлей. Алайды, мен аны устазлыкъгъа неме этгенлигиме, окъугъаныма сокъуранмайма. Сабийлени сюеме, окъутхан да этгенме, келишген да этгенме. Да, мен сени биринчи кере къайда таныгъанымы да миллетге баям этейик. Эртте 81-чи джылмыды, 2-чи джылмыды, «Джаш къанатла» деб, джазаргъа тырмашханланы билиб, джыйыб, аланы чакъырыб, кюрешген эм да. Сора джыйылыр джер болмайын, былайда Джарыкълыкъ юйню бачаманы барды, Хубийланы. Джаш, кеси да назмула джазады дегенлеринде, сени бла ол сагъатда танышхан эм. Джыйылыб, бир эсинге бир тюшюр, къалай джыйылыб, къууаныб, ыйыкъ сайын, сора сагъат 10-гъа ингирге дери олтуруб, назмула окъуб, бир-бирибизни сёзюб тура эдик. Бусагъатда аллай джокъду. Эсинге бир тюшюр, вот, къалай дейсе, ол игимиди, аманмыды? Эсиме тюшюрсем, Байкъулланы Абулкеримге дери Азрет, Сенелланы Азрет, аны тышында Батчаланы Мусса, Магомет, Хубийланы Магомет. Магомет бары да келиб, бизни ишибизге, этген ишибизге, ол бирлешге къууана элле. Къууана элле. Сора андан, ол бирлешде болгъанладан, атлары айтылдыла. Писательлени союзуна членни бир да къалмагъанчала кирдиле. Менден къалгъан бары да кирдиле. Мен джазар ючюн къалмадым, алай болса да, ол ишни мен баджара алмадым. Алай да болады. Алайлай къалдым. Ишлеген. Ёзденланы Альберт. Батчаланы Алимурат, профессор. Алып къарасанг. Байдымат кеси белгили джазыучу болду. Къарачайча джаза билмей эди, алы былай экенчи, къарып къарагъанча юреннген да этип, китапла чыгъарды. Алай. Батчаланы Башир. Башир, Батчаланы. Бар, ол союзгъа киргенлени кёбюсю ол бирлешикде окъугъанды, юреннгенди. Келгенле. Назмуларын окъугъандыла. Хапарларын окъугъандыла. Ма бу сюзген да бир уллу магъанасы бар деген ангылайма. Ол сагъатда сиз мени бир-бирине ташла ургъанча сёзлерими бир аламат назму джазып келдим деп окъусам, харх болуп кюлегиз да, тилни билмегенимден себепли. Ол а дарман кёрем кесинги сюрмелерге. Бюгюн аланы къарап джарашдырама. Ол бюртюкдю, джанынгдан чыкъгъан, джылтырагъан бюртюкдю. Бир аны шлифовать дегеннге не зат дейле? Аны тёрт джанын ары-бери джарашдырып джылтыратсанг, ол сени оюмунг, ол кюн оюмунг бюгюн сейир зат болуп чыгъады. Кёргенме алай этип да. Ма ол бирлешлик кёп иги зат берди бизге, барыбызгъа да. Кёп затха юреннген да этдик. Газетледе чыгъа эк, журналда чыгъа эк. Бир экземпляр чыгъардыкъ да, «Джаш къанатла» деп. Ол да мендеди, къызыл тышы бла. Ол сагъатда китап чыгъаргъан къара къыйынлыкъ. Джарлы Азрет, джандетли болсун, Семенланы Азрет тамадабыз да болуп турду талай заманны. Мен аны орунбасары болуп. Барып, ненча кере барып Черкесскеде, самиздат этип, кючденбла бутдан, самиздатла да кючденбла бутдан чыгъарды. Бусагъатда ол кюн сайын не сюйселе, аны чыгъаралла. Ачханг болду, чыгъара бересе. Башынгда джукъ бармы, джокъму, башхасы джокъ. Къарамайла. Ачха бердинг. И былай, сени китапла, къаллай бир китап чыгъаргъанса, сукъланмайма, кёзюме къарайды. Мен чыгъаралмайма, кесим, кърал бла къалай чыгъараласа? Или сен кесингми чыгъараса? Джангыз бир кере чыгъаргъанма мен. А, мен да алай. Къалгъанны правительство бла парламент болушуп, бир китабымы алай чыгъаргъан эдиле. Анга сау болсунла, алай болду. Энди алып къарасанг, ма бусагъатда джазгъанынгдан эсе чыгъаргъанынг къыйын болуп турады. Къыйынды. Не ючюн десенг, багъасы, багъады. Сора чыгъарып да баралмайса. Не фахмулу эсенг да, ачханг джокъ эсе, сен туруп турлукъса, чыгъармай. Ну, ма былайда джюрегими бек ачытхан, джюрегими къанай тургъан джарасын айтмай болмайма, джаным, кёзюм. Сен ангылагъан этесе да, аны ючюн айтама. Бизни, ма, хар не уллу трибунадан да миллетге алай къуллукъ этебиз. Ана тилибиз сакълансын. Аллай школ ишледик. Быллай партала сатып алдыкъ. Быллай устазларыбыз барды. Быллай сохталарыбыз барды деп, уллу, ну, ишни бардыралла. Алай болса да, ол уллу юйледе ана тилге юретиу къайсы болумда болгъанын устазла бла сёлешип, сабийле бла сёлешип, аланы ата-аналары бла сёлешип билгенме да, бек ачы болгъан, джюрегимде уллу джара болгъанды. Нек? Ана тилде окъургъа сюймегенле кёп. Ана тилде чыкъгъан китапла. Бурун, 20 джылланы мындан алгъа, классдан тышында окъуллукъ китап барды. Биринчи, тёртюнчю классха дери ана тилде. Ийнанныкъ тюйсе, къол сюртген къагъытла андан такъылдыла. Ма алай бети болмагъан, ма бу аякъ тюбюбюзде кырпычлагъа ушагъан сыфаты бла ма алай бетледе басмаланнган назмула, суратлары да къара, бояулу тюлдюле. Сабийле сюйюп окъурукъ тюлдюле да аллай китапланы. Сабийчиклени ариу бояулу китапла бла алдаргъа керекди. Ана тилде китапла, ол окъуу китапладыла, ол болумда. Дагъыда устазла кеслери айталла, бир китапла эки-юч сабий окъуйду деп. Учётха бир къара, къыйынмыды китап чыгъаргъан. Талай кере баргъанма, хар президентге баш уруп, алай болса да, бир министерствогъа ашыра, неда кеслерине джибермей къоюп, алай этелле. Мен тарыкъмайма. Кесим ангылатырыкъ болур эм джашлагъа, бек акъыллы президентлерибиз бардыла, атлары айтылгъан. Ма бюгюннгю президентибиз да бек акъыллы адамды, кёп этеди. Мен кесим бетине къарап, анга болумубузну айтсам, бу Рашид патчахыбыз ангылар деп тура эм бизни болумубузну. Сабий китапла чыкъмайды. Джокъдула ана тилде. Сабий джазгъан назмула, сабийлеге джазгъан назмучула да джокъну орнундадыла. Мен сабий назмучу тюлме, алай болса да бюгюнлюкде къайдам бир джети китаплыгъым, суратчылагъа ачха берип чыгъарып, аланы джыйып, бир джерде турама, бара-бара эрикгенме да, энди бармайма, бармайма. Ненча кере баргъа боллукъду. Ма былайдан, Карачаевскийден, Хубиевден башлап джюрюп башладым. Хубийге, Баттыевге, Семеннге, къайдам, Темрезге джюрюб турдум. Киралмадым ахыры президентибизге. Ангыларыкъ болур эди деб турама. Иймей элле. Хубиевге уа кириб да бара эм, эшиклени ачыб, но чыгъаралмадыкъ китаб. Къалай дейсе, не айтайыкъ ма бу бизни башчыларыбызгъа? Сабий джырла, сабий китабла амалсыз керекдиле, ана тилни сакъларгъа, бир айт сен да. Мен школда 40 джылдан артыкъ ишлеб тургъанма. Аны да 5-6 джылын директор болуб тургъанма школну. Андан билеме, мен аны билеме. Сабийле окъуй, ата-анала къарачай тилде окъургъа керек тюлдю дегенле барла. Анга къыйналмай не этериксе? Ол алайды. А кеси тили болмагъан миллет миллет тюлдю. Мен ангылагъаным бла. Да. Кесини тилин сюймеген сабий кесине къарачайма деб айталлыкъмыды? Алай болмайды. Айталлыкъ. Анам алтын, китабла керекдиле, амалсыз керекдиле. Не этерге керекбиз? Тилекчи бол. Аны тамадаларыбыз, ма республика тамадала, правительство къолгъа алмай, анга эс бёлмеселе, китабла чыгъаргъан тамам къыйынды. Школла кеслерини ачхалары бла чыгъараллыкъ тюлле. Чыгъараллыкъ алалла кърал тамадаларыбыз, республика тамадаларыбызды. Анга кесек эс бёлюб, алайда да къарачайлы шо ерде Темрез улу. Къарачайгъа джан басыб, огъай, быланы китабларына къарайыкъ, дерслерине къарайыкъ, джарайыкъ, миллет миллетлигин тас этмесин деб, ол акъыл бла кюрешсе, китабла да чыгъарыкъла, школда окъугъан да этерикле. Ол заманда биз анга сау бол дерге эркинлигибиз барды. Ну, былай алыб къарасакъ, ана тил сакъланыргъа керек эсе, сабий китабчыкъла керекдиле да, сабий джырла керекдиле да, а сабийге беллаула ана тилде керекдиле да, барысы да болмагъанла. Къайдан эсе бирден Байдымат келиб. Байдымат, сен кесинг чыгъарыб тургъанса сабий китабла. Бюгюн да сени хазыр затларынг барды. Чыгъарыргъа мадар табалмай турасансын. Джазыб хазырлагъан затларынг барды. Мен, сёз ючюн, 17 китабха суратларын салгъан, тышларын, ичлерин да мен этгенме. 17. Аны тышында 17 элде къарачайлы кёчгюнчюлюгюне эсгертмеле этгенме. Биринчи эркинлик болмагъан сагъатда да этиб башлагъанма. 40 джылны ичинде этгенлей тургъанма хаманда. Энтда керек болса, саулукъ болса, ансы этерикме. Кесими миллетим ючюн кюреширикме. Тамам. 17 китаб чыгъаргъанса, не? 17 китабха суратчылары мен болгъанма. А, башхаланы, авторланы. А кесинги ненча? Кесимикилени да кесим чыгъаргъанма. Кесинги китаб, ненча китабынг бар? Мен бюгюнлюкде юч китаб. Юч автор, не, сахыбы? Хо, хо. Мен а 17 китаб, 23 китабны сахыбыма. Сахыб деген авторду. Ол сёзню джюрютюрге керекбиз. 23 китабны сахыбыма. Бирин чыгъаргъанды Къарачай-Черкес типография, бирин Нальчикде чыгъаргъанла, къалгъанларын бир адамла болуша, бир ёнкюч алыб кесим тёлей, ма алай чыгъаргъанма амалсыздан. Не ючюн? Биринчи сабий джыр китаб чыгъаргъанма. Аны эшитигиз, багъалы бачаманла, тамадала. Меннге дери, ма биз этгинчи ма бу затланы, сабий джырла, сабий нотала болмагъанла. Школлагъа барсанг, тюбешлеге чыгъар элле сабийле, экинчи классда, ючюнчю классда окъугъанла, Минги тауну джырлар элле. Андан сора Къанамат, джюрегингден къан агъад деб джырлар элле. Бир-эки назму айтыр элле, сабий назмула да джокъну орнунда, ма ол болумда туруб тургъанды. 30 джыл мындан алгъа. Джыр китаб да этдим, фестиваль да этдим. Биринчи республикабызда сабий фестиваль. Къайдам, билмейме, не этерге керекди, къалай этейик, не? Энди джыйылыб, биягъылай джыйылыб, петициямы джазайыкъ, не этейик? Къайдам энди, сёз ючюн, мен кесими юсюмден да айтмай да болмайма. Ма бусагъатда китабымы хазырлагъанлай джыл болуб келеди. Китабымы чыгъарыргъа мадарым джокъду. Анга улаш къазайды. «Бёлен джуртуму ауазы» деб къалын китаб джазгъанма. Къаллай джуртуму? Бёлен джуртуму. А не затды бёлен? Ата, адам, бабаланы джуртлары. Бёлен да? Бёлен джурт. Биринчи эшитеме, машалла, джангы сёз эшитдим. Аны ауазы деб джазгъанма. Джыл болуб барады, мен чыгъарыргъа мадар табалмайма. Туруб турады. Мен, джанынг саулай, кесинг чыгъармасанг, киши ызынгдан чыгъарлыкъ тюлдю. Чыгъар тюлдю, чыгъар тюлдю. Анга да бир эс бёлселе боллукъ эди, меничала башхала да кёбдюле. Джазгъанла бар. Сени усталыгъынг, тил байлыгъынг, китабынга къарагъанма да, сенден кёб затха юренеме. 3000-ден артыкъ сёзлюк джазгъанма. Сёзлюк да, машалла. Сёзлюк хазырлагъанма. Китабынгда аллай фахму тизгинле барла. Мен юреннген этеме. Мен тилни билмей келгенме Азиядан бери. Сени да китабларынгдан, башхаланы да китабларындан тил байлыгъыбызгъа юрене келеме. Ма бу китаб чыкъса, Байдымат, ма бу китаб чыкъса, аны сёзлюгю бла Къарачайгъа тилни, эски тили къайтарча бир алай. Эй, Аллах, Аллах, сен бир болуш. Аллах, сен бир болуш сени ма бу китабынгы чыгъаргъа. Аллахым, манга да эс бир бёл, бир 10 китаплыгъым турады, уллулагъа, сабийлеге аталып. Аллахыбыз, Аллахны атын айтхан тамадаларыбыз, бизге эс бир бёлюгюз. Амин, Аллах дейик. Тилекчи биз, садакъачыла тюлбюз, миллет ючюн дейбиз. Меннге бир капек да хурджунума бермегиз. Бензинлик да бермегиз, гырджынлыкъ да бермегиз. Китапны чыгъарыгъыз да кесигиз чачыгъыз. Меннге бир капегигиз да, шайыгъыз да керек тюлдю. Меннге пенсиям меннге джетерикди гырджын бла суугъа. Сен да айт. Байдымат Абидат деп, джангы ат атагъанса, бир зат бер, бир зат бер, джангы ат атагъанса. В общем, къысхача айтсанг, ма бусагъатда джазгъанла барла, иги джазгъанла барла, болушмасала, ала китапларын чыгъараллыкъ тюлле. Ала хазырлап тургъан назмулары, хапарлары, къалгъанлары, ала бар да, ала джанлары саулай чыгъаргъа керекди. Тамадаларыбызны болушлукълары бла. Ол Къарачайгъа керекди. Бизни кесибизге тюл, Къарачай ючюн джазабыз. Биз миллетибиз ючюн джазабыз. Аллах айтса, болушхан да этерле турама. Этерле. Къаллай бир джоюм этелле. Анга, мунга деп. Джырчы келсе, къаллай миллионла берелле, дейле. Ангылаймыса, ма тышындан бир джырчы келди, под фонограмма, аузун ачды, маймулча ары былай бери этди, миллионну хурджунуна урду да кетди, аны да ким бла юлешди, билмейсе да, сёзден айтама. Ол миллионнга бир беш китап чыгъарырыкъ элле да. Беш тюл, 20 китап чыгъарырыкъла. Ала бирге. Ой, Аллах, къалай этейик, не этейик, къалай этейик. Айбатлыкъгъа джер-джерге баралла, бетсенгеннге, къалгъаннга миллионланы джоялла да. 150 мингнге китап чыгъаралмайла адамлагъа, джазып тургъанлагъа. Чыгъарыргъа излемейле. Аны ючюндю. Не боллукъду болушуп чыгъарсала? Кеслерини халкълары ючюн, миллетлери ючюн чыгъарсала, келе тургъан тёлюле кеслерини тиллерин унутмаз ючюн, билир ючюн джазылгъан затланы ючюн джазылгъанла бар да. Керекли затладыла. Къайдам, кёллери къалмасынла, багъалы джигит джашларыбыз, бачаман джашларыбыз, тамада джашларыбыз, эм башындан башлап, шо кёлюгюз къалмасын. Джюрегибизде къайнагъанны айта турабыз. Эки назмучу, чалбашла болдукъ эсе, къачан эсе да бир ариучукъла эдик, сыйдамчыкъла эдик. Бусагъатда чалбашла болдукъ, сёлешген ёмюрде тарыкъгъан да этмейик. Тарыгъыучула да болдукъ, джюрегибизни тарыгъабыз. Ансы сизге тарыкъмайбыз, амансыз, игисиз демейбиз. Эс бир бёлюгюз дейбиз. Алаймыды? Алайды, алай. Амин, Аллах эс бир бёлсюнле. Миллетибизге алып къарасанг, кесибизни къарачай миллет, къарачай халкъгъа, малкъар халкъгъа тилегим, тилибизни унутмагъыз. Сабийлеригизни унутдурмагъыз. Тилибиз сакъланса, миллетлигибиз сакъланныкъды. Биз да кюрешгенибиз, джазып кюрешгенибиз да аны ючюндю. Аллах болушсун барыбызгъа да. Амин, Аллах.